Kapani takuk tibuk song omongka gila andani bisingo khobjaknai Tingoria kamini chini takuk khoroksa Bikram Kishor Jamatia bini bihik kubuni chalabai halok tongoi chachimai tongoi busa khorok ni malaikha tabok busano busaino yagar thangkha tabok busaino hamjakliya abo tongmung dengkha kaijak rokni tongmung omo de tongmung hamjuk mote hamjuk tongya kaijak mote kaijak tongya bini yago je busai samani bini yago ba bini kepalogo kunu phano kaijak mani kaisa phano chinno hepajak kwrui pura sikla haike tongo video reels video sanamnai Facebook thangnai messenger thangnai WhatsApp kubang mani ni mobile je thangjanai obai rok thang hnoi bo sao khoroksa chrai malaikha busama sama laikha ringnok nung ringnogo porikha new life school rayo mo samok kaisa school tongo sikonsa arjaga admission khailaka purlaika tabo KG2 busa khorok nei khoroksa simankha 4 bosor kakha aisa jamatia tabok o cherai ni thinang tamongnai boni bobishot boni tamongnai thinango brai monakjak o cherai ni bagaibo bini bumasi tongmung hamya boni bepar hamya khe cherai ni thinang tamongnai ulo lachimung mannai busa ni khugo kwbangma buini khugo kwbangma phainai busani uporo buma tongmung hamya boni buma boni busaino ba burini bufa je cherai ni bufa abok saijeng gon gana no bini mungkha Bikram Kishor Jamatia Tingoria kamini uila bahai ke koka kaglaigra tamno tui kaglaiga mane kok banglaikha amno kisa cycle lidong Asing khe alka salabai ang laba rai phaiwi alka salabai kok salai tongo khe ano bo sarola ha boni bwsai no hohola ha nung katai thangsini musukja tharamjata oro lasiya de bo mukhang bai tongma ano hai hola ha khe ang direct nung raba rai tongo na laba rabo khe ang direct bwkrajak rok ho ha jiga padai risi tui langjak padai risi tui langbui bisare sawa ha ya ye bwkrajak bo kok sarola ha ang rumika ni bwsai ni ang hi tei masa sala gosila ha afrosi bwkrajak bisas khaio khe angbo bono hola ha tak ani saya ano mang saya no tak nin bwrui kok saroka ono chalabai be kok samani nin bwrui ang bai si sarola ha ang bai sarojak khe bwkrajak no ang sarola ha boni number mukosto ang naragui no ani mobile tui kheno kok sarola ha bwkrajak no bo ye chlabo sabo loge roi no sabo ang rumika ni bwsai ni nung ano samai nam suya de amo hairok onglaila ha ta ge borok ni taku buku rok no bo bwkrajak sai de roka saya de bon to basiya apan ano borok haya si khikalai laibo hasi tei ano kaha holaimani sikrui borok ni taku buku rok haya mang si nailaibo ani bwsak chaya tui ang bul samung khailang ang bo hake norok no dara mana hojago ani bul chaya tongla hangkhe ano bisar nailai di hasi ani bul wngya ni bangoi ang bisar nailai hanglai dara nirok no nahao ani bul bo kwrui ang mingsa ang bini nukhungo thangoi chamrui thangoi nung kosor cha kosor khe sang tongoi jao lasio buino nahoroi bwsi chakrak pho nungkrak pho haksa ama baba no sao yang ani bwkhai ni ani bwkrajak no sao ama baba no sao nungkrak chakrak amo nungkrak chakrak hisa chok de chok rok nung pho mami rok mui rok cha pho bo hai kwbang bagui chago hai ta harokhe sao khe ang aswk chakra aswk nungkrak etodin le ode tabok le bwkra thwimai yagulo le ano honglai nangba nin bwkra thwitangka bwkra thwitangka bo bisio thai tabok bai 2.5 bosor rok kana hena 2.5 bosor rok kana hena ang bo aswkle narakjali yaba 2022 to thimani 22 ring isrogo nungni khe angbo bwkrajak no howo ama angni bwsajak no hajago ni bwsajak kwrui sar ang tongmaya tongmai hongpasi borok angbo hajago kano no nanai borok si naya khe tongma khaimani ba angle khaimai no afang ma phwrunglai di phwrungla hangkhe ba musuk buma phwrungai khe tongmani bwsale kongnai nai ba musuk kwthwng no si latha kongsa bwsati tebo si phwrungrwma bo munui sono phwrungani 1 second sanang yang haini kok saha ta hingkhe borok siring sini mungsa joba roya boni taku buku rok bo ano honglaibo naya khe naya thangpai no haini honglaibo ta hingkhe ala hajagui si nabo ba bobo ano hajagui nabo ang hankhe metric sasi ang roliya
Ani dokumen oksa yang mangko yang dokumen oksa nai ang Ba bisu kaijak mo? ang Ba 2017 bo. 2017 Hmm. 2017 kaijak layo. 17 Taide 17 no 2017 no license khaimani keble 16 rok hona ta asa ang bono banarak jali ya kam besa muito besa korok malai kana. besa koroksa Hamzai ni kaijak lai ha bro. jagai kaijak lai bisa Kita bo hai tamanai boleh. Ono na pinai de na liya de tai. bono le dara ang kok sima salai ba siholia ang haja ge dele na ang boni photo nai mang ang ma tongja bo Min chalai ko masalia. masalia kok rok samu sukana number rok kari kha kiba ang masalia Min chalai ni bungka. ai sejom Ai sana. Bos ko pur kamo. ni life school rai mo so Rai mo sama sibena. Sarba sar nanti parba sar sabi sabi ka. 4 বছর Masih kelas enggak? তারপর কেজি 2 Di situ wa. Hmm. Nang samri thango na. Samri nang tamro khai tongar thangai. labarabo bunibo bagara jajau Ura barap ka koro de bang. ang minsa bana bohina hajau isna mau khang tani kok bang nei ba ang bohina hajau boje samane ang thongro bani goina goisa sikorang sak ro nopur kagla hasu khano sajeng khai ya ka wikalan ang besana masana namusu Bono no na ya phano. Hamzang ya phano. Nini cirai no nango na. ani besana masmani lai nobo ang haramusu Orok nini nogo nini nukungo paipro rogo. Nonto samri thango. Tapo tomo to nini nok si nini mijin nok si na de ba nini ama boron nok tongmani. Nok berai pharo rogo tamro khai mo samu. bono ang minsa khai ya boni rugi tong hi ano sawi nang bono minsa khai ya bini wo yakul thangnai masa se a ho bono tani thangnai bena ang ka thang kong sang no ang na saro na ang na khanai ba phana tang ro li ang ka tang bas tak lai last pai tho khano sai sing khai mokol muti siklai bi kalang Nin beri kami persen kamo para. kami kata Kami kita lo para kita lo no barina. Or hamzai ni kaijak lebre na. hansa koi kai jadi Mane at least on tongleman ke koi bosor ka. 2 bosor Di ka bosor poin do kaijak lekana. Ai ni kaijak nan bro ni kaijak. ang oro ni samri thang yang kai jadi Ni kaijak le na. Ke noro kok bang lai mani bono no yakar thang mani busatei busa krosatei boy. Tabo bono detong na alkasala ni oro thang. ang bono le asle sisogli apa na no no na hi wa sogo salana hobui Jelas na ka. selana hola ha khnala ha buni ko khnawo apana ang bono Sini selano. selano Selan sini bumung teman para bumung ro. mai para bumung yang mo kai ping blai je ho moi tulang de ho tang ding ro hi buni ko Cikla dena khnawo kaijak ta de boleh. bersama sani bu ko selabu Randa. randa bengalu thangja ni khnawo Oh bersama sana bukana. Bengal thangja. ừ Bung mai na. bông mây à Boleh bohi thijak de na các ka lấy le mấy mani. phụ bố các lấy mấy phụ như sau Jak jamat ya. hiện jack do mặt ya to bài bạc ta các lấy ta cả tal sinh lấy phi là ho bo next khai trong hay chi khorok sa bisi tong maya Selai tong na. salai bisi tong ta ma ho na kas lấy no ba mo mase salai te kas lấy salai te si salabu salai bi tong hay chi Bagai selai tong na. ha ka si salai bi tong Nang ke saime den rok je 2 years relation tong pro. Apro nang nini beri ni buka bom hairo nang saime ada. afro ni wo ke Nang tabak kaijak mani pore usin nang saime na. afro ni wo sa si kisa kok hai do masa na ya bo school pore tong for letter by do mobile kiri ko mobile tong pan bunyi ang bai to ba salai bita letter ma jag na ha ang no ha jago ko bai ma ya o hi join kamani sala aro hi robota apana ang nang bo bai na nai tong sini hang aporo ho ho ang no se ha jago nang ba si kai jang na hi ba no na rago ఇంకా అప్పుడు నువ్వు ano kagoy do humayang tago sabot ni mawali omo haing lang wabo apro sana bo maza di kulet nong do apro sana apa bo apra haza gisi tong ang no 5 page na hinge bano ya ro soina rege hairo ta ang bangmo school pore tong bangmo samotoro hostel tong ta apro class test roi tong ang class 10 ni test roi tong ke buru apro ni ano kag hur tak je bo sabot ni mawali ano sasyang khaibe ya khabi to lang ang teming sana ya ani bo sano pharo ho jare ang asak sinai je jabo Tabo. Nang ni jai na ma kai njaka. Bo ton nalia. nalia na Mo na jat borok using li haisi. Nani jai borok gangke bo hai tong mung using gelak. Hede. Nani jat borok ni bagi na bo hai tong ha.
salai koroksa bi tangkal kya akai jago kai teke sal ketal rom piu mai da kunu bijar dang lai kha me para ro boroni kami bai boroni kami ni ro malai ro bijar asu lai kha mane bichar to bang ama soro khai no bus naya ni thang mani no borok chok diri borok ni no na holai jengke chok diri thang ya hai bus ngani thang borok ke direct sekang ni planning sina ba chok diri pojonto chok botol baya chok diri poton to chok songoi ja jengke kaha ke khai do mana de ama soro thang ja jamani borok ke chok diri sina holai ni ade asuk si kotor ma borok ni asuk si sahos ingke ama soro bo hoka ano hosnai যেকোনো চাবইবো চাইবো sak ni no sak ma hogra ya deba borok ke bohaya buino se hai hoi nagrabo tarpore si bwsano honglaibo hai si borok ni ingke chokdiri rok borok na holaile ha chokdiri rok na holaibi akonglaibi kak sinai hi bwrui no ani bwhui no rumika jomate ang bwhui no chok botol sake songoi jottono khunoi ang ano naliya hi khunowo ke angbo khunokha ang nono nana hi rang 100 taka rowoi no jottoni bwskang angbo khunola chokdiri pojonto thongno khunolo ang nana hino chaudhary ni tabasa chokdiri ingke ano saka hawui ma tongnai kaham khe ma tonglainai ano hai sawo tabo ingke bwrui ingke naliya bon ano manana ingke biti saipha si ma thwinai pho har ho angbo nono maya ingke angbo biti saipha thwinai angno skang biti chagra kate paina hospital o sogoi ha boni bangoi no ang biti chabo bichar paimani pore ni ingke borok sayo biti sayo kana borok ang biti chapro sasi borok ano doctor tlang nahi honglaiya bu rasta gana rukumba boi nugusi omosoraiba potrono sirubuta asuk sibuta tei khang silia mingse tei silia usraiba bidis ingliya ble hospital bo thanglai gradi usuk ang sibu tei ang mingsa silia behosung pai hang tei mingsa silia asukle sija jala ingkang je kila ni refer ojam hang hawui paibi sajak hang kete paina hospital o sokro ni bo je was khaijak bai apro kisa ni loge apro te thang ni loge ani loge thangphano adha ghonta rok le tong phaipe murui ya phataro kok sajak ang bithi hospital last kalaijak phano was kaitong phobo kok sajak alka salaba ingke buno sab burkha ano murungnai de ang bahida saising jang ha ko hospital ama sorok thangui kabui be nung patal bising de nung ba koklo nung ba ke loge ronai de rikha ama kabui rugni ang ama sorok phaipe maya golo horo masuk na hoinai ke masuk tongkhainai goriba ang na hoinai hi ang bwkhai thang masuk tongphaibai bai bwkra jungni mobile segui nalaha segui nawai chelabai sebai bait kabui tui khalai thangpai ama sorok sogoi sano phaiya bwrui nang tepani hospital or jaga tongso chini bwrui apesla bai khathang ang hospital ang nairukla ha ang referral ha gari bai sang sukro jakamung wansa koroksa bura hai kobor si ang bithi sajak mo injection yojak do soklaibi thui to ke nang thang ha doctor bai ang hojakla ha sisi nang o selano de ni bwrui na phaini no ang phlui ke sinuru ba sini rugliya horos sonjasi ba sena digi sini borong no sini borong no tam bait bai next sikla de bole boba sikla hin sauta apro to bang ko sia sikla hin sala bait number siruglia wa bait number ok siruglia color bait ni color ke kufu rokna kupur ko samta kupur ke ang bwhino bo bwhui amma baba sarang hospital ni suki mabui amma baba sarang ano thangna homani thang ke sarui bo amma sarang phalaila phaimani aposan bwhui sok paiya ko yang gari bo kasasnai hokro dress yang ni dress bon buprangjak tak boni sala kokromani buprangjak taba boni dress no sungui phai ha yang bo bono kala ha ano asake nang bai kadang ma bisiroi phailai mani nang bai asake ma paile ni hai bile ang asakle sa ha bo ani bangai kisa sana bono yak mono sang khono ta ano tak wai sa phano narak siting ang bono busang haja goi na bo ba bono ang je bo samani ang thung ro ang kaisa sana bo hawui ro maya ke buka ke mai rok si khakla ro ko sawo asang ro bono ang atur khai mela nai ni ngoi bo Omorpur horkuthung ma gore mela bo noita sika han ekdum no matlang thang buile naibu armo no buidi jeka pon hijalok jagoi horkuthung ma wasana gore mela yang suksing ma kami utlang thang ma thang boje homane ang thung si ang na si hoya ko busano ta saising khaibi kolang
yang ni tak no phai ang samang min sa khai mi ko football lo thangui tabok tong jau a bini khukti khnaiman khana yang bigrom ni khuktei boni brini mungkhe Rumika Jomatia na bon besai sai saka saboni majra tong bo already boni brini mungoi bithi saka admit khlai kha tepani hospital o aro admit khlaimani jorao bin buhoi logorlia kubuni chalabe kharja boge theithong hanai no kalang thanga saijang mon kebno mono kebo murne kari kha je buhoi si je thesani bagoi location senamjak tongmani bini bagoi Rumika Jomatia no bosi kari kha muruglia hamjanglia theithong hanai kaboi thanga saijang kil tepen hospital o moke kubuni chalabe kharja bait bai saksakno sikla hnai wan sogoi besano becherlia besaino becherlia obai tongmo yang ani debra phaising ajak boni buma Rumika ni bekrajak Bikram ni cintaku Bikram ni buma bomai nini bahamje tamo nini tamni bagai nini cheraino hamjaklia kakha nini busuk khorok saman kha tabok 4 bosor kha school si pori tongkha nini busuk hamba an tamni bisa bagai ba ba hamjaklia tamo ungkha kha saya senu ya huma tang ma bunu yu tham thang la ke tang ma bunu Ni cheraino bini harus labar bagarau das ngrum harus rau ke ba borok bising ba tama nglai tama sono ba ang ba su si jalia thang wina phai din ke nan ma thang la ke jang bai ba kok saya bos ngi ke ba phaya ai tong ke bu ma phasro ke jan ja ke tong ro la sina mo bidik na jar ngani de risiti layu risiti yu siba sake siba koksa ko bekerat Kasih ni ane sama je salah ke sama je pesa bai pesa halai lia salah lia pan angle hawi ma tong lai nei angle asawi angle kok sa mas hazana pesa ba wasa pa dera wani pa dera bon masang mo pa khalo wi mas na lai nei ka yang kok sam yo bos boro le tma hulai ka na sala hana jar ya tlang thang sidi ake boni aku bukuru pai pai ang sini ya patiram lontak ko hambai wo nin chamaji bo ko no na sama je go pai boro bidik na ja ne dera lai si pani ha niro ne besana niro tulang sidi ni ke ba niro nar liya ke ba tulang ma thang sin na ya do ni hona ake te te ni no ko bo toi phene bai ka se pa ma tulang nai mala bai ro kha krang lai ro hola liya la tha te ja ro ke no ba bai bai no ro hola liya to nin bai tongo sekel rohya bor narkha aku nu narak jakta sikam got na wa ta bongke ang boni porai buhi be khanglai phiwe na hopila han na hopi ma ya golo ha haine umo ang katal na pika NX na wa 125 pulsar mane sisita mungke bo ang bono bo bai ne school sarai rok nai tongai philai la ha ha hanglai tong phi ha kani ka saro nok dingin phai pele phila ha wog rok paiwi nalai phila ha om saro Elijah philai la ha ha ke tong lai ne hin yang thang lai phila ha thang ma ya golo yang thang ke si om hai hai ing yang ni kuno boron ta ko buku rok ka ha lama bo phrang mani kere hayam mang stong ka ha khathai se sa phrang mani kere ang masas ke kaki ya yang ni joto ni yang hathai ke kaki mansi yang dingin hathai ke boron ni ta ko buku phrang man ma bo bon ta ko buku bo ma hai ba butani busa bahanong ni busa bai om hai rok ke borok de bai na nin an ব্যক্তিগত পাইবে bon sasi narlani jas khari ko borok nis narak lah ha narak spahi apro rohna se na rohba sole ni rang bai paiman sasi borok narlai wo apro narak lai ingke angbo bai rohdi he o sok diri rok bo ha bai sok diri bo ha rohla liya oh ya na ingke ang roi ka bai pa he ingke bon ya golo mo ase ani bai ba buini ha tha sible he ang bai phalo pil ha ta bono narak jang mano bono phala pila phalo ro pil ha bono phalai ta NX na pizza ta de apron nung aro jeni ni samai jek bai aro ni luku ni borok rok bai paran borok rok bai ni sarai tlang thang sidi jeng oron paro ton liya nar liya ni saja pro ni nungle ni baham jek no yang nok di ni loge tlang na ni talang na ko sa sawo
hai di halu san nawa pa hai tong ngai ra di teman hai kok sali ya tung ya ke thang ka ta ben di tha boro nok khong ni tong ba te nok khong sa wo rumah ka tha thang kok saya thangka ke ba telang ngke thang di nini busung ke nang bai phane de hen nini pu phunu jali ya busung jaya belai dong na ke chapa phunu ya mon ba ta hin ke ti ro pai telang man ya ke ti sama sa ro bo ya nini busung ni bagai kedi terang ta ma sa ro bo ya ba ke ti ro san ma makhang munu gulia keti bo sare ma ka balia munu ya belai dong na phunu ya ya pan phunu ya sara le byang thang ni chi je chaudhuri rok tei buni nini chamai juk tei kamini borok to nini charai no tlang thang si hisabu telang thang di boro ba hong ya halai to ni tema ke hanai ba waisat ke palot tu telai man ni ngamba dan ni lah ke ngamba into tangwi por bu tangwi tong ya no hu ro tang phai la ha hai Sabo ke saha ke chaudhry sabo ngke tlang thang di ka ri honali se baba telang boron ta ko hu nar Ron ta ko bukuro nini chamai juk so ngke nini brile ai ka nini bham juk le sa mo kun fon kok saya nalia hin kaisa sai to oh nali sabo ngke ke nalia hun ke ba ang pesan ba hai kibi kai phe man ya ar ber se kai phe man ya darai pa pai la ke an pesan no tapi ka kosto mosto ke sang pa la dia punya haba ba sa we nalia ke telang ma thang sini ka ke bo bai no nani nga bai khak ng aja ke bai no ba su tor jang lang ban ba ma hai bai no tang lang ke bang mas na ma we jit ka la han din bisa zara tu u bai ni rang ti khlai mam ni dorok ne ka yang ase ho ni jarai no Meski anu bu prano je basi bu barok ba ma phai ni kiri jawi anu bu dawo ni kiri jawi ngke nini jarai ni bai no sa ka boi phale sibo ma ka ngke phale le kata mm nini jarai no jiming ta phale ta no ba sato ba ya ngke kunu bicara khale phile dero pa ron pa para ba khai dia porong si ang da bala si la han boron para thawni kuthung da nokla sa ya ki si phai le ka korok sa kurusu bai bus nai ma ke nokla sa ya nuka sa ya borok si chere dawla na shi nai ba sa ba bukhang si nai man ya na shi za goi man ku ano na shi de man la tong ba ang ble bu man ro si ni ro le halai si tong ai salai si tong ai te mani ano na shi ba ane na shi ya sa ma je ang pung ya ang mang ko masalah nini chamai jone mung no man ma ya ha Shashi Kumari tam khaibo Angsa khaya hai ni bini haba rok ba sa wi chao tabok ni kaijak borjak nukung khaijak rok busa mana sekang kaijak baiwai busa mana sekang phano kaglai mani rok nukjago eba busa khorok sa manui khorok ni manui khorok tham manui khorok buri manui khorok ba manui bo tongo obai kaglai mani buri boyos umor ganang omai rok sasi tongmung sitra tei khorok sabai halo tonglai mani sasabai tonglai mani omai rok mamo nukjak tongo ar chini borok ni bisingo phiaba kubuni dophano saimia omai chini tripura o chini borok rok ni bisingo omai akari tongkha omai rok no awareness khai kangke belai chanai srwngjaknai si chini kaham ni lama kwchkwrwi kha swrwngthai kwrwi kha chini lama kwrwi kha mwnakjak obo si ngsibo twi solo lene hamo kaisa baira sai ngsibo chwla sikla bwrwi sikla rok khano drugs yolaio susi yolaio mela rogo thangoi haino chapri mwsalaio exit nunglaio chau nunglaio omohai ar kaijak borjar rok nukung khaijak rok khaino kaglai mani bwsano yakai thango bwsai no yakar thango bihik no yakai thango bwsa asuk kaham naithok tongmani khachijak khachibaikha omohai nukung rok tongbai mani bwsa malaikha omohai omo nukjago kaglai marok obo tei chini somaj obo hai twi cholinai omo tono chwng purapuri full yakar khangkhe tongmung omai rok no je tongmung sitra tongnai rok no sasti khaiya hingkhe obo twi komoriya omai rok je tongmung sitra tongnai kubuni bwrwi bai tongnai kubuni chwla bai tongnai nukung khaijak omai rok no punishment khai nangnai sikla khe kunungya kaijak nukung khaijak hamjak laikha takhuk bukhukni alka bongkhor laikha takhuk bukhukni maya takhuk bukhuk bai kwpalo twi lujak laikha kwthar kaijak laikha kwthar kaiheng panda khailaikha takhuk bukhuk bai sijakkha phaijakkha maimui charokhakha swi balairikha abo wngkhang khe swi barailirliya takhuk bai
mokol kenang khailai sinai walai sinai naisilai mungpai sinai obai sing siu ko ma herno khlaiyabai srwngyabai chini borok rok belai chanai omono ani message khaimung tei boni nungke tamo nai sakri last ang Nung- timing sana ya sana ya? ani bwsano masa make wngha ang bono sikor rangsa goina goisa roma rok no ang nana hibo saya nas dino ani bwsano masa roi de hosidi ang aswk ni bono thani o ang sangjak nini cherai no nango na ani serai no masa nungke sabro nang nini cherai to tabok nini bahamjiro nangliya do nini bahamjiro nangliya nini hamjiro nangliya tabok nini busuno se nangsiu nungke tamo nang ang batahi sama sini do ba ang ba roholia hingke ulo ke dera sogra ke haya saya rode umai pe ni roholia kaisa roya no baba kan jori bina lai me ba nang bu hisin ka kal nang ke ama de sabani kabang ma nama pawi tong se di hi bo ba pong malia usaka no bo hor ka wo ang ma ka wo ale besa asa kabang man ko si besa no maya mang bo masa su ba maya ang khana ya do ma su cha tan he chin kai tong yang puno pok si di hingke batan po ya asa anon zala taro si di yang mahu nini cherai no an besano no kaisa si thulai ma ba ang hui chong noi ke thuke anon thu to manula ang ke bosa de khabai ja ong ang be khaw ma so wi ka wo hui chong sai chong ba halai chalai tong ni pu ke si am hai ma ong ke ba kama ma so mong ba phai khana ka yang ma ke bonang tang di bu ra liya tui di bu ra ya ai tong ra lang si bo bu ai sala gyan khro nei le so mo lang ka ang tang de hu nyai si bo tang nei le yang pa no sa si hai ta hu ni ya zeng tang lai nei ko asun an ko ang Facebook dah sampai